thiaj tuaj ua ib pluag mov ua nws tug, hais tias nws muaj 80 xyoo no yom, qhov tiag ces xyov puas yuav tshua tau muaj tab sis mas lub ntawd li ntawd lawm ces peb yuav li ntawd ces peb yuav li ntawd li hauv ntaub ntawv es ua no kuv ua nej cov me nyuam tsaug sawv daws thiab kuv ntseeg, kuv tso siab rau nej na, txawm tias koj txiv peb ruam ruam, peb tsis txawj txhawb nej lub zog, peb hais los twg los hais txog nej lub zog xwb tab sis nej twb noj tuaj nej nyob Fab Kis teb ces nej coj yog lawm, nej coj lub tswv yim zoo lawm, ua nej tsaug nej saib xyuas tsom kwm koj txiv. Kuv tso siab rau nej, kuv hais tias kuv ib sij nug tias puas hnov lawv ntaus xov tooj tuaj, puas hnov lawv pab koj li cas lawm no ces kuv tso tso siab rau nej, zoo siab uas nej ua ib qho mov me me rau koj txiv tug no ces kuv tuaj kom tau rau qhov tias nej muaj tej kab mob ces nej yawg laus tsis kam tuaj, nej yawg laus mob ib zaug heev heev ces nws ntshai ntshai tuag li, nws tsis kam mus qhov twg li lawm. Ces no kuv mas kuv yeej tuaj kom tau rau qhov tias kuv xav tias luag tej luag ua neej xws luag, lawv ua loj loj hu ua saub xaj lawm hu neeg coob tej txheeb ze kom tag tuaj tab sis txawm tias koj txiv peb ua neej tsis zoo, peb txom txom nyem tsis muaj dab tsi txhawb nej, nej thiaj tsis muaj muaj li luag tej los nej loj hlob tag nej txawj ua nej lub neej zoo, muaj me tub me nyuam txawj khwv noj khwv haus sib pab sib hlub lawm ces nej ua me rau koj txiv los zoo siab ua nej tsaug. Nej saib xyuas koj txiv zoo lawm kuv zoo siab kawg na Maiv Seej. Zoo siab ua nej tsaug sawv daws tias Suav Lauj tsis tau tuaj yom tiam sis mas kuv ntseeg tias nej hlub koj txiv, txawm tias yog yus txiv lawm ces kuv phem kuv zoo los yeej yog yus txiv thiaj li nej thiaj tuaj ua ib qho mov li no rau koj txiv tug, zoo siab kawg nkaus na. Es kuv hais rau koj txiv thiab dab laug, kuv hais rau koj tias ua li kuv hais, tej cav kuv mas kuv yeej muaj niam qhia thiab na, tab sis nej ces nej nyob tom qab ces nej tsis muaj niam tsis muaj txiv qhia li. Qhov yog los luag yeej tsis qhia yus tias koj ua no zoo lawm, qhov tsis yog los luag yeej tsis tias tsis yog na, zoo txhob ua lawm. Tsis muaj neeg qhia li ces yus lam loj yus hlob li no, ces yog tias yus tsis txawj tsis ntse los yeej tsis muaj tus cob tus qhia es no, tam sim no koj cov me nyuam loj hlob tag lawv ua tus mov no rau koj noj, txawm koj ua lawv tsaug thiab koj tsis ua los kuv xav tias koj lub siab yeej ua lawv tsaug. Es zoo siab ua nej sawv daws tsaug na. Zoo siab kom nej mus ua nej lub neej kom vam meej, koj tsis hais los kuv hais tias kom nej ua nej lub neej kom vam meej, kom txawj sib hlub, txawj sib hwm thiab no, khwv yam twg los kom tau yam ntawd. Kuv yog phauj, kuv laus ces muaj ob tug phauj los nyob deb deb lawm, lawv hais tsis tau, tej zaum nkawd txawj hais lus dua rau nej tab sis nkawd nyob deb, kuv lam hais me me li no. Thov Vajtswv foom koob hmoov pab rau nej kom nej txawj sib hlub, nej lub neej vam meej yav tom ntej nrog tej me tub me nyuam na. Ces koj tsis hais los? Kuv hais mas hais puab tas txhob hais ces kuv hais, kuv mas piv hmoov tas. Yog li no xwb kuv thiaj li tshuav ntau.